Diwn ymlaen, sa'ch chi gweld? Golau coch. Helo, shwmai, ydych chi'n iawn? Croeso nôl i un o wersi fi i dysgu chi sut i chwarae ukulele. Dyma wers 2 yn y wers diwetha, wnaeth chi ddysgu sut i chwarae C-chord ac i tiwnio ukulele. Heddi, byddai'n dangos i chi sut i dala a strymio ukulele. So ie, y byd gyntaf sy'n eisiau yw ukulele. Ta-ra! Yn gyntaf wneud yn siŵr bod y ukulele mewn tiwn. Mae rhaid i fe roi yn syth fel un. Ddim lawr fel un. Neu tu ôl o ben fel a. Achos ukulele di o, dim gitar. So fel hyn. Be dyn ni'n neud heddi yw dysgu chi sut i strymio'r ukulele. Nawr, mae lot o ffordd wahanol i wneud hwn, ond byddai'n dangos i chi 3 heddi. I strymio hefo'r bis-bawd, da ni'n defnyddio'r croen i strymio i lawr, a wedyn gewyn i strymio nôl i lan. So be dyn ni'n neud? Strymio lawr, a wedyn nôl lan. Reit, yr ail dechneg byddai'n dysgu chi heddi yw sut i defnyddio'r bis gyntaf i wneud o. Da ni'n strymio lawr hefo'r gewyn, a wedyn strymio nôl lan hefo'r croen. So be dyn ni'n neud? Mynd lawr, hefo'r gewyn, nôl lan, hefo'r croen. So nawr byddai'n dysgu chi sut i defnyddio'r trydydd techneg, sef y ffefryn, sef defnyddio plectrum. Nawr mae'n da fi un fan hyn, o ochr 2. So'r beth gyntaf mae eisiau chi wneud yw wneud dwrn hefo dy law, fel hyn. A be mae eisiau wneud yw troi hwnna, a roi'r plectrum fan yna, a wedyn roi'r bis-bawd ar top, a wedyn fel la. A wedyn, dalo fan hyn. Ta-ra! Oce, dwi'n sori, ond dyma gyd o'r amser sydd da ni am heddi. Yn y wers nesaf byddai'n dangos i chi sut i chwarae 2 cord ychwanegol, sef G ac F. Ar ôl hynna, byddwch chi'n gwybod mwy o cordiau na Dafydd Iwan neu Tsunami. So, welwch chi yn y wers nesaf a diolch am gwrando. Ta-ra!